Con hopi mas Aruba por bira cu ta bira asina caro? Si bo ora bo papia di e tema aki, pasobra nos papia di ok, belas esaki, belas esaya. Si bo compare den region, Kòrsou ta hopi mas barato cu Aruba. Anto e ta bira kisas atractivo pa otro grupo di turista, anto Aruba ta bira mas un destino luhoso, pero rei kisas si esei ta e rumbo cu tin cu bai, mirando cu por slot Merca ta bai den un recesion. Sí, nos tin miedu ku un reseshon na Merka por afektá nos turismo negativamente, pero e otro kos ku mester tene na kuenta ta pa bo ta un destinashon di luho e no ta solamente loke bo ta kobra, e ta e servisio ku bo mester duna. Si bo no solushoná e eskases laboral, bo no por duna e servisio ku bo ku bo meresé di duna na un persona ku ta paga e tipo di preisnan ku nos ta kobra na Aruba. Bo ta mira preokupashon ora bo mira e problemanan di infrastruktura? Mi ta mira kisas tin falta di personal den migrashon, Di situacion di RWZI cu ainda no a soluciona pero ta cobrando e turistanan ya casi pa un aña 20 dollar. E solucionnan aki ta problematica cu AHA ta mira preocupa. E problemanan ta grandi y pa atrobe pa nos por ta un pa nos por nos ta papiando por fin di hiba nos turismo na un direccion unda di berdad pasobra nos tin hopi tempo ta papia di djele pero awo ta zona manera nos ta papiando di berdad di bai pone mas enfasis riba calidad en bes di cantidad di turista. Ta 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 hopi clear cu e e e comunidad di Aruba no no kier mas desaroyo, no kier mas crecemento di cantidad di turista. Esey ke men bo mester bay enfatisa e calidad mas, esey ke men inversion. Dus nos ta papiando di RWZI ainda mester soluciona, e escasez laboral mester soluciona pa bo por duna un servicio di nivel, pero tambe nos cayanan, mester inverti den drecha nos cayanan. Dus tin hopi cos nos por haci na Aruba ainda pa drecha e calidad pa nos pais. Komo un destinashon turístiko pero tambe komo un lugá pa biba.